e tu sama mea tonu na tu polo tausia mamona o se tasi Molimau ia Yesu Keriso. Tama, Helamana, sautonu. O fatasi mea uso ma oe. iyo, Lenei, mo te fiatano tuna oe, no foi lalo. Ua o faanoanoa le amioletonu o lo nuu. Ua faasolo ma a aula toloto. Na opolo ai atu tau teo mai na ia autu se atu tau tiutetauave winga le amioletonu. Lona Atalii, ua I mai au talinga ia upu. O te tauto atu ia te oe a e tausia poloaiga le Atua, o le a e manuia laueleele. Na faaali mera na angiri paia nei mea ia te hau. Alema, ai se au e sawaina e ne kālesia le Atua, anu I lo wala. Ia aua le e te sa I e whaaleanga le kālesia. E tusa pe e te malie e tui e se long tangata. Mo le tolu po sa whaloti ngā ina ia. I ti ngā o se nganga lava ua whasalaina. Alema, a sa o mana tua ina lo whaalonga lo ta mawa balo. E winga I le fio mai o se tasi o Yesu Keriso. O se Atalii o le Atua, e tongi o la ina moanga sala le lalolangi. Ina o tahawhia o ilo loto le nei manatu, sa au tangi ifo ilo loto. Yesu e, le alo le Atua, alofa mai a te au. Ina ua mawhauwhau le nei mea, sa au le toi mantua ina o tihinga. He ma eure, le oli oli. Ma le malamalama o fofongia tele na ova aia. Sa whatumulia lo wanganga le oli oli matua tele pe o lo tinga. Mai le nā teimi e o mai teimi nei, o ngā lue le tausia. Ina ia mawhaina o au mai o nganga le salamo. Ina ia mawhai foi o na fanauina I la toi la le Atua, ma whatumuina le nganga paia. Ma o tuina mai lele ia te au le oli oli a sili o na tele I le fua o a unga luenga. Ona o le fionga lea na ia tu ina mai ia te au. E toa tele o fanauina I la le Atua o lea wala to iloa ia winga I nei mea sa au tautala iai. E pei ona o iloa. Ma lenei, o te pola I hatu e toi. Ie avea tala faamaumaga ia na tuina mai ia te au. O te pola te foi atu e tausia se tala faamaumaga lenei nui lunga papatusi ani fae. Ona o se faamaumauga poto o tausia ai. Mao nei, papatusi apamemea o ia I lunga tala faamaumau tustusinga paia. Ia o ia I le ngafa o tātou tamā. Na walo ia e o tātou tamā. E aona tausia. Ma tu solo I lalo ma le tastupulanga I le isi. Ma sauina le a aoleli I se I oo. I atu nu uma ma itu ainga. Mga ngana ma nu uma. Ina ia lato I loa me lilo o iai lunga. Maole nei. Afai e tausia. O le atu maupelo lato pula. ua o malamala. O mea la haiti ma whatau waa e whatau nu o e metetele. Ma o wala la haiti le telo taimi e whaamasi e sia I e popoto. O nei tala faamaumau ma lato upuna au mai ele nei nu I salamo. Sa lato o mai lato de mamlama o le alilo lato Atua ma ori ole ia Yesu Keriso lo lato tungiola. Ma o aina te iloa ai le avea lato ma wale au mai ele fiafe I le malamalama lo lato tungiola. O nei mea lilo ele I whailo ato mai e tau. O lea o le au tau fiai. Ia manatua lo watali ie. Ma o haol poto lo talavau. E tausi poloaiga le Atua.
Whiriwhiri whātasi mlele I au mea o mai whai. Ma ole aia tai oe mo lelei. Ma afai te whaia nei mea ole asi ai oe lunga I le aso ngataanga. Ia Lona Atalii ie. Iai se mea o te whiawhai atu e winga me o taua o tātou tamao le lia hona po le whasinoana. Sasau ni e faaali mai ai o tātou tamale ala te tauna lātou malanga I le vau. Masanga lue mo I lātou e tusamlo lātou whatua tua le atua. Afai se te lātou le whatua tua te tonu e mawhai le atua no whai e tusi mai o na vai le ala e uiai. Sa whai e lava. O lea se te lātou le nei vavenga ma le telefo isi vavenga na whai e le atua I le aso. Ma le aso. E ui lea ona o ia vavenga sa whaia I ala faatauva. Sa ngalo na faangalo lātou whatuatua ma le whiringa ma sa o ina tau fia I ngaluenga o fofungia. Ma lātou le eroalo I luma le lātou malanga. E pei ona o tinola o mai le nei whaasinoala o tātou tamai le nuu folafola. E whapena fo ia fionga keriso, pe a whai tātou te munimuri lo lātou wala, ma watu I tātou talato le nei vanu le faanoanoa, e se nuu folafolanga o sili atu. Vaai ia e tausia nei mea paia. Vaai atu I le atua ma e olai. Alu atu le nei nuu ma taua atu le fionga, ma ia e faamamalu. O le a au whai ata ma,